Ngibingelele kuwe mlaleli, ngiyathemba ukuthi uyaphila-ke. Mina ngizocela kuwe-ke laphana-ke ukuthi-ke uma ngabe usamusha-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke wenze okulungile-ke laphana-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe, subscribe nje akubizi mali kumahhala nje awukhiphi ngisho nesenti-ke elimnyama-ke leli-ke khona uzokwazi phela ukuthi-ke uthole nezinye-ke iy'ndaba-ke ezintsha-ke nje engizolokhu ngikulethela zona-ke kulo-ke leli khasi-ke leli-ke kusukela-ke manje-ke. Ukuze ungaphuthi lezi ndaba ongakwenza-ke njengamanje-ke ukuthi-ke ungixhase-ke ucindezele-ke ibhathini u-subscribe njengamanje-ke. Udaba engilethele lona-ke namhlanje-ke sithi nje abantu-ke bebezibuza-ke laphana-ke bathi-ke M_K ayina foundation laphana-ke bathi-ke u-president wakhona-ke akaziwa-ke no-deputy president akaziwa-ke laphana-ke. M_K-ke laphana-ke isivezile-ke laphana-ke founding M_K top 8 national high command. Iveza-ke laphana-ke abantu-ke nezikhundla-ke zabo-ke laphana-ke sebehlukanisile ukuthi lena-ke uzoba u-president nozoba-ke ubani-ke ozoba-ke u-deputy president-ke laphana-ke nozoba-ke u-secretary general. Kanti-ke uma ngikufundela-ke le founding M_K top 8-ke u-president-ke wayo-ke M_K-ke laphana-ke u-president Commander uJacob Zuma bese kuba u-deputy president u-Dr John Mr Hlophe, Secretary General Dr Sifiso Maseko, Deep Secretary General uNombuso Mkhize, Nombuso Mkhize, National Organizer Nyiko Floyd Shivambu, National Chairperson uNathi Nhleko, uDeep Net Chairperson uWilson M Sibilwane, uTreasurer General uMenzi Magubane. Lena-ke i-founding M_K Top 8 National High Command-ke laphana-ke ngey'khundla-ke zabo-ke impela-ke ababekwe ngazo-ke laphana-ke kwi-M_K-ke. Ngiyacabanga ukuthi manje akekho-ke umuntu-ke osengathi-ke hhayi i-M_K-ke asimazi u-president-ke, asimazi u-secretary general, asimazi u-deputy president-ke laphana. Mina ngicela lapha singene ema-comment section-ke ufike ushiye uvo lwakho-ke ngalo-ke lolu daba-ke lolu ukuthi wena-ke ngabe wanesekile yini ngendlela-ke okuhlungwe ngayo-ke laphana-ke ushiye uvo lwakho bese nebhathini nje subscribe, subscribe nje akubizi imali kumahhala nje.